Уӕ изӕр хорз, нарт телекӕсджытӕ, базонгӕ нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Хӕрзгъӕд продукцийӕн ӕрцыдис ӕмбӕлон аргъ ӕхсӕнадӕмон равдысты уыд нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг дӕр. Иуварс цӕуы цӕрджыты рагон проблемӕ. Хейты хъӕумӕ арӕзт цӕуы фӕндаг. Ӕрыздӕхтысты нӕм уӕлахиздзаутӕй Иркутскы уагъдцӕуӕг чемпионаты не мбӕстаг богалтӕн уыд хорз ӕнтыст. Гарзджын тыхтӕм ӕрсидыны уагӕвӕрд сфидар кӕнын, медицинон уагдӕттӕн хицауады фӕсауӕрцон фондӕй уӕлӕмхас социалон фиддонтӕ бафидын ӕмӕ ӕндӕр актуалон фарстытӕм ӕркастысты абон хицауады радон рабадты. Хӕцы райста нӕ исӕн къурддӕр. Нӕ республикӕйы хъахъхъӕнынады министры хӕдивӕг Сиукъаты Вадим доклад сарӕзта нӕ бӕстӕйы гарзджын тыхтӕм ӕрсидыны уагӕвӕрд сфидар кӕныны тыххӕй. Ӕфсадмӕ ӕрсидыны хъуыддаг бӕлвырд цӕуы нӕ республикӕйы закъӕттӕ ӕмӕ президенты указтӕм гӕсгӕ, кӕцыты сфидар кодта нӕ бӕстӕйы хицауад. Принятие данного постановления обусловлено необходимостью издания подзаконных актов к закону о воинской обязанности и военной службе. Предназначением подзаконного акта является определение порядка призыва на военную службу граждан мужского пола в возрасте от 18 до 27 лет, состоящих или обязанных состоять на воинском учете и не пребывающих в запасе. Хъахъхъӕнады министрадмӕ уынаффӕмӕ рахаста 2014 азы 30 апрелы Республикӕ Хуссар Ирыстоны Хъахъхъӕнынады министрады ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕ ӕмӕ ӕмбӕстагон персоналӕн куыстмыздтӕ сфидар кӕныны тыххӕй уагӕвӕрдмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фарст. Целью предлагаемых изменений является установление должностного оклада для вновь введенной должности гражданского персонала, которая в старой редакции постановления правительства не обозначена. Принятие предлагаемого постановления не повлечет для Министерства обороны Республики Южная Осетия дополнительного использования средств из государственного бюджета. Нӕ республикӕйы экономикон райрӕзты министр Тадтаты Джамбулат та доклад сарӕзта паддзахадон унитарон куыстуат Югосетнефтепродукты авансо фиддонты тыххӕй. У предприятия большая дебиторская задолженность, исходя из того, что многие ресурсоснабжающие организации вовремя не выплачивают свои задолженности этому предприятию. Поэтому предлагается произвести вот эти авансовые платежи и поддержать распоряжение. Ивындзинӕдтӕ ма ӕрцӕудзӕн нӕ медицинон кусджытӕн куысты мызд бафидыны хъуыддаджы. Те корректировки, которые в прошлый раз, уважаемые коллеги, я озвучила, но все-таки было решено, что именно в виде корректировок мы их вынесем. Речь идет о том, что мы меняем постановление, которое было принято 24 марта 2021 года, и даем ту редакцию, которая в настоящее время соответствует действительности. Это по Квасинской больнице и по Центру амбулаторной помощи Цхинвальского района. И следующая корректировка касается суммы, которая была указана. То есть сумма, которая была прописана, 4 миллиона 705 936, она не соответствовала уже раскладу по больничным учреждениям, лечебным учреждениям. И мы предлагаем ее поменять и привести в соответствие с раскладом, который есть 4 миллиона 844 тысячи 836 рублей. Уымӕй дарддӕр ӕмбырды хайадисджытӕ ӕркастысты медицинон уагдӕттӕн хицауады фӕсауӕрцон фондӕй уӕлӕмхас социалон фиддонтӕ бафидыны фарстмӕ. Уый тыххӕй финансты министрадӕн бахӕс ӕрцыд, цӕмӕй ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадӕн рахицӕн ӕрцӕуа 3 157 000 сомы пандемияйы рӕстӕджы рынчынтӕн чи хос кодта, уыдонӕн куыстмызд бафидыны тыххӕй. Хицауады уӕнгты тӕрхонмӕ цы законы проекттӕ рахастӕуыд, уыдонӕй хайадисджытӕ райстой ӕмхъӕлӕсӕй. Бязарты Стелла Бететалим Кодоты Лали информацион рауагъд абон. Юстицийы министрады ӕфхӕрд ӕххӕстгӕнӕн управленийы службӕгӕнджыты квалификацийы ӕмвӕзад рафӕлгъауыны нысанӕн уыдонӕн уагъд цӕуы аттестаци. Уый фӕстӕ кусджытӕ рацӕудзысты медицинон басгӕрст. Уӕрӕхдӕрӕй нӕ уацхӕссӕджы ӕрмӕджы. Юстицийы министрады ӕфхӕрд ӕххӕстгӕнӕн управленийы уагъд цӕуы кусджыты аттестаци. Уый планмӕ гӕсгӕ уагъд фӕцӕуы 5 азы службӕйы фӕстӕ. Ӕрӕджы юстицийы министрады хъӕппӕрисӕй аттестацийы рацыдысты кусджытӕ се ппӕт дӕр. Кадрты хайад раздӕр бацӕттӕ кӕны фарстаты номхыгъд, кӕцытӕн къамисы уӕнгты раз хъуамӕ бӕстон дзуаппытӕ радта аттестацийы цӕуӕг. Фарстытӕ сӕйраджыдӕр сты сӕ службӕйон инструкцитӕ ӕмӕ уагӕвӕрдтимӕ баст. Уый фӕстӕ кусджытӕн лӕвӕрд цӕуынц рекомендаци ӕмӕ характеристикӕ. В управлении исполнения наказаний началась полная аттестация сотрудников. Аттестация проводится на предмет совмещения вот, занимаемой должности, соответствует сотрудник или не соответствует. Всего подлежат аттестации 83 человека. На данный момент прошли уже 55. Здесь вот аттестация вообще проводится на соответствии замещаемой должности и даются характеристика начальника непосредственно. Вот в этом суть заключается аттестация. Начальники отделов тоже проходят аттестацию? Да, все, все. Вот. Вообще-то аттестации подлежат сотрудники, которые проработали на замещаемой должности больше одного года. Аттестацийы рӕстӕджы дзырд фӕцӕуы ӕфхӕрд ӕххӕстгӕнӕн управленийы кусджытӕ сӕ куысты цы проблемӕтыл ӕмбӕлынц, уыдоныл. Кӕд ӕмӕ кусӕгӕн йӕ бон не суа къамисы цалдӕр фарстӕн дзуапп раттын, уӕд ын дӕттынц рӕстӕг, цӕмӕй йӕхи хуыздӕр бацӕттӕ кӕна. Кӕд ӕмӕ къамис сбӕрӕг кӕна, цы бынаты кусы, уый ӕмвӕзадыл нӕ зоны йӕ куыст, уӕд ӕй ракӕнынц ӕндӕр бынатмӕ. Абон расшидастам аттестационный комиссия. Расшитанай фетчахот абон ма сӕ вопроста дӕттой, уыдонӕн уылсӕлдӕр сотвечать кодтом, сӕмбӕлди нӕ куыст куыд кӕнӕм, цы кӕнӕм, ууыл чидӕр нӕ зыдто ма йӕ дальнейшем дӕр нӕ куыст дарддӕр кӕнджыстӕм, хуыздӕрӕй-хуыздӕрӕй кӕнджыстӕм. Аттестаци ӕмӕ персоналӕн саргъ кӕнын процесс уагъд цӕуы, цӕмӕй рабӕрӕг ӕрцӕуа службӕгӕнӕджы квалификацийы ӕмвӕзад. Уый размӕ хайады сӕргълӕууӕг фыссы, йӕ дӕлбар кусӕг ацы рӕстӕджы йӕ хӕстӕ куыд ӕххӕст кодта, уый. Къамисы уӕнгты ныхӕстӕм гӕсгӕ аттестаци цӕуы ӕнтыстджынӕй. Уый фӕстӕ та кусджытӕ рацӕудзысты медицинон басгӕрст. Чесиаты Алина, Гӕззаты Елена, Чехойты Альдина, информацион рауагъд «Абон». Иуварс цӕуы цӕрджыты рагон проблемӕ. Хеиты хъӕумӕ рӕстмӕ фӕндаг кӕй нӕ уыд, уый ӕппӕрццагӕй ӕндӕвта бынӕттон цӕрджытыл. Ныр уавӕр хуыздӕрырдӕм фӕивта ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис, ӕввахс рӕстӕджы нӕ горӕты хӕрзарӕзт уынгты нымӕц кӕй фӕфылдӕр уыдзӕнис. Аразджыты архайд бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ дӕр. Паддзахадон унитарон куыстуат «Водоканал»-ы кусджытӕ Путины уынгыл горӕты стадионӕй Хеиты хъӕуы онг ӕрывнӕлдтой фӕндаг, канализацион ӕмӕ доны хӕтӕлтӕ аразынмӕ. Ацы уынджы арӕзтад инвестицион программӕмӕ хаст кӕй ӕрцыд, уымӕй скъуыддзаг ӕрцыд цӕрджыты рагон проблемӕ. Хеиты хъӕу кӕд горӕты кӕрон ис, уӕддӕр сӕм никуы уыдис хорз фӕндаг ӕмӕ коммуникацитӕ. Бирӕ азты дӕргъы хъӕуы цӕрджытӕ цух уыдысты цардагур хӕрзиуджытӕй. Уыдон рагӕй хъаст кодтой хицауадмӕ сӕ уавӕры тыххӕй, фӕлӕ сӕ проблемӕтӕ скъуыддзаг нӕ цыдысты. Девятый год ӕрмӕстӕмосы проблемӕ. Нӕ республикӕмӕ цыдӕриддӕр лассӕвы гравилӕй, бетонӕй, отсевӕй, инертный материалтӕ, в общем, иуылдӕр ас фӕндагыл сӕрынч. Адон горӕты копырхвӕнч уыййат машинӕ уӕд зынгӕ дӕр нӕ фӕкӕнч, фӕлӕ иуылдӕр сӕрынч мӕн ас фӕндагыл. Ас фӕндагыл сӕрынч мӕн рыгы сулӕфӕн ӕппындӕр нӕй. Систем Oft haben wir nicht участок тәмдән, сожен чола ма алыхзун халсаттал дидингутан да ман дар кардагутан. ма шмохе шејулук таис на дидингута реджи чижи бин фаваем боден. Масалан мох шомунан масин амунан. Зинзаган умман ма охам овар кушингеран най. Ныр уынг хаст ӕрцыд инвестицион программӕмӕ ӕмӕ ӕрывнӕлдтой йӕ арӕзтадмӕ. Кусджытӕн саразинаг бирӕ ис, фӕлӕ уыдонмӕ ис фаг кусӕгдых, техникӕ ӕмӕ ныфс ӕвӕрынц куыстытӕ ӕмгъуыдмӕ фӕуыныл. Это самый большой объект в плане метража прокладываемых труб в этом году. Общая протяженность канализационной сети, которую мы должны уложить, 2 километра 300 метров. А водопровода 3 километра 750 метров. Ацы уынг у иууыл даргъдӕр ацы аз инвестицион программӕмӕ хаст чи ӕрцыд, уыцы уынгтӕй. Ӕмӕ йӕ арӕзтадыл кусы цалдӕр бригады ӕмӕ хъомысджын техникӕ. По этой улице никогда не проходили ни канализационные сети, ни водопроводные сети. Я думаю, что это будет приятной новостью для людей, которые здесь проживают. Мы пока начали с прокладки канализационных труб. Здесь работают две бригады. В каждой бригаде по 4 единицы спецтехники и по 5 рабочих. Планируется поставить третью бригаду, которые начнут прокладку водопроводной сети. Сӕхӕнхъӕуи ӕмӕ Водоканалы кусджытӕ хӕрзарӕзт кӕй скодтой Саулохты Мухтар ӕмӕ Тугъанты Махарбеджы уынгтӕ, раивтой сын сӕ коммуникацитӕ. Ацы организацийы кусджытӕ ма цырддемтӕ кусынц Едысы, Нарты, Мирная ӕмӕ Санахъойы фырты уынгыл. Четкъоты Регина, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд Абон. Нӕ республикӕйы президент Бибылты Анатолий Дзӕуджыхъӕуы фембӕлд Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйлоимӕ. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг раарфӕ кодта уымӕн Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путиныл йе ууӕнк кӕй бафтыдта ӕмӕ йӕ ахӕм бӕрнон бынатмӕ кӕй раразмӕ кодта, уый тыххӕй. Фембӕлдӕн уыд кусӕгон нысаниуӕг ӕмӕ ныхас цыд дыууӕ Ирыстоны хсӕн нырӕй фӕстӕмӕ дӕр бастдзинӕдтӕ фидардӕр кӕныныл. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Нӕ республикӕ ис Европӕйы иууыл стырдӕр ӕппӕтдунеон хӕлцадон продукты равдысты Продэкспо-йы хайад. Хуссар Ирыстон ам равӕрдта ирон сӕн минералон заводтӕ Бӕгъиатӕ ӕмӕ Аландоны продукци. Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны базарадон минӕвар Таймураз Гогинов куыд банысан кодта, афтӕмӕй равдыстмӕ ӕрбацӕуджытӕм стыр цымыдис сӕвзӕрын кодта нӕ бӕстӕйы рауадзгӕ продукци. Равдысты уыдысты президент Бибылты Анатолий ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны минӕвар Гасситы Знауыр. Это знак того, что юго-осетинское правительство и посольство уделяет особенное внимание экономике, ее развитию и поддержке бизнесу, всесторонней поддержке бизнесу. Внимание посетителей привлекает не только продукция винодельни «Иронсан», но и наших производителей минеральной воды. Поэтому промежуточные итоги достойные, будем дальше подводить и по окончанию Продэкспо будем рассказывать о том, что мы делали и каким образом все это скажется на нашей республике. Теоретикон зонындзинӕдтӕ бафидар кӕндзысты практикон ӕгъдауӕй. Нӕ горӕты бирӕпрофилон колледжы студенттӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц рауагъдон фӕлварӕнтӕм, фӕлӕ уал нырма цӕуынц практикон ахуыртӕ. Афтӕ ма уыдон хуынд ӕрцыдысты Цӕгат Ирыстоны уагъдцӕуӕг конкурсмӕ дӕр. Ныфс бавӕрӕн ис, студенттӕ абон цы зонындзинӕдтӕ райсой, уыдон сын кӕй фӕахъаз уыдысты сӕ фидӕны дӕсныйады. Ахуыргӕнӕндон автомеханиктӕ, хӕринаггӕнджытӕ, электромонтажниктӕ, хуыйджытӕ ӕмӕ ӕндӕр професситы минӕвӕрттӕ цӕуынц кондадон практикӕ. Студенттӕ рауагъдон фӕлварӕнтӕ куы фӕдӕттынц, уӕд фыццаг рад ахуыргӕнджытӕ хынцынц практикӕйы рӕстӕджы цы нысӕнттӕ райсынц, уыдон. Алкӕдӕр фӕнды, цӕмӕй хӕзоро мӕнӕ нозӕн бӕгӕни къус, алкӕдӕр фӕнды, цӕмӕй хӕзоро уидыг, мӕнӕ разделочный доскатӕ, ӕвдӕттидта разӕн. Фыдӕлтӕй нын хай баззади мӕ хъыгагӕн ӕвзӕр рох кӕнын райдыдта. Уверен, мӕнӕ махӕн фӕнды, даже мӕ сомбон фӕнды, цӕмӕй мӕнӕ прикладной саразӕм гутун аразджыстӕм, вӕрдӕттӕ аразджыстӕм, мӕ хъуыды рагӕй Мӕнӕ пирӕнтӕ, къуымбил тухӕнтӕ, ахалы хуызӕттӕ. Хуыйджыты хъӕды активонӕй сӕхи цӕттӕ кӕнынц дипломон куыстытӕм, цы уӕлӕдарӕс хуыйынц, уыдон сты студенттӕн сӕхи размертыл хуыд, уымӕн ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ дардзысты сӕхӕдӕг. Планируешь это платье одевать и сама, да? Да, конечно, оно очень будет красивое. Мне очень нравится вообще шить. Мне понравилось. Я бы хотела шить спортивные костюмы. Ну, это тоже будет у нас дипломная работа. Вот, мы их будем представлять на фестивале. Спортивные костюмы какого вида? Наверняка у тебя есть как конкретные какие-то... Ну, в стиле оверсайз и вот современное что-нибудь. Практикӕйы фӕстӕ студенттӕн райдайдзӕн рауагъдадон практикӕ, колледжӕн бадзырдтытӕ ис паддзахадон ӕмӕ коммерцион уагдӕттимӕ ӕмӕ уым студенттӕ фылдӕр кӕнынц сӕ зонындзинӕдтӕ. Учебная практика проходит, как я сказала, в мастерских, а производственная на объектах города. Теоретикон зонындзинӕдтӕ хъуамӕ фидаргонд ӕрцӕуой практикон зонындзинӕдтӕй хӕринаггӕнджыты хайады дӕр активонӕй цӕуы практикӕ. Абоны меню дӕр арӕзт у сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ. Афтӕ ма колледжы студенттӕ хуынд ӕрцыдысты Цӕгат Ирыстоны цӕуӕг конкурсмӕ ӕмӕ уымӕ дӕр сӕхи цӕттӕ кӕнынц практикӕйы рӕстӕджы. В первом семестре они практику проходят в школах и в садиках, потому что модули соответствуют вот тому, что они что готовят в садиках и в школах. А во втором семестре они проходят в кафе и в ресторанах. Мы опять-таки с ними заключаем договора. И от нас, конечно, с колледжа всегда бывают руководители практик, которые отслеживают, как они ходят, как они посещают. Иумиагӕй ныртӕккӕ практикӕ цӕуынц 140 студенты бӕрц. Колледжы директоры хӕдивӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй сӕ студентты нымӕц азӕй азмӕ кӕны фылдӕр. Фӕсивӕд ӕмбарынц, колледжы цы дӕсныйӕдтӕ райсӕн ис, уыдон ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕмӕ ахсджиаг кӕй сты нӕ абоны царды. Также повторно мы были приглашены на российский чемпионат по выпечке остинских пирогов среди юниоров. Мы также планируем там принять участие и завтра собираемся выехать в Ардон и принять активное участие опять-таки и надеемся вернуться с хорошими результатами. Плиты Гасситы Арсен, информацион рауагъд абон. Дыууӕ сызгъӕрин, иу ӕвзист ӕмӕ иу та бронзӕ майданы. Дыууӕ азы онг богалты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты нӕ спортсментӕ равдыстой хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Уӕлахиздзауты тренер Коцты Тамерлан ӕрыздӕхт Цхинвалмӕ, ауагъта тренировкӕтӕ ӕмӕ аздӕхт фӕстӕмӕ. Ныр та йӕ иннӕ хъомылгӕнинӕгтӕ исынц хайад 15 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы спортсменты хсӕн ӕмӕ сын нӕ зӕрдӕ зӕгъы дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Нӕ республикӕйы хъӕбысхӕсты скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ хорз ӕнтыст равдыстой дыууын иуазон кӕуыл цӕуы, уыцы спортсменты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты. Уыдонӕн бантыст иууыл уӕззаудӕр уӕзты категориты уӕлахиздзаутӕ суӕвын. Рамбылдтой дыууӕ сыгъзӕрин, иу ӕвзист ӕмӕ иу та бронзӕ майданы. Уӕлахиздзаутӕ систы Дзӕгъиаты Сослан ӕмӕ Бестауты Андрей, дыккаг ссис Зассеты Арсӕмӕг ӕмӕ ӕртыккаг бынатмӕ та рахызт Къӕбысты Давид. Сослан, Андрей ӕмӕ Арсӕмӕг тренировкӕ кӕнынц тренер Коцты Тамерланмӕ. Ахӕм стыр ӕнтыстмӕ нӕ кӕсгӕйӕ, тренеры хъуыдымӕ гӕсгӕ уыдон нырма хъӕуы бирӕ кусын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, замечание-тӕ кӕддӕриддӕр уыдженис идеал бынтон никуы вӕййы. Конечно, минустӕ дӕр нын уыди схваткӕты кӕмдӕрты, куыддӕрты нӕ, фӕлӕ в целом, в общем куы сисӕм, уӕд рахӕсдзысты тынг хорз. Уымӕн ӕмӕ хай уже юностӕн ставдысты уже молодежный чемпионат, мӕ уый уже иу къӕпхӕн уӕлдӕр у. Мӕ хсызгон уый у, что уым дӕр уже хорз ахӕсдзысты. Ерысты Коцты Тамерлан йӕ хъус дардта Хуссар Ирыстойнаг спортсментӕ ныхмӕлӕуджыты тохтӕм. Бӕрӕг сын кодта сӕ рӕдыдтытӕ ӕмӕ уыдон хынцгӕйӕ хӕслӕвӕрдтӕ дӕтта йӕ хъомылгӕнинӕгтӕн. Уый фӕрцы Дзӕгъиаты Сослан иу бал дӕр никӕмӕн фӕхӕрд. Сослан ӕз иу гыццыл дӕр никуы сомневаться кодтон. Наоборот, мын уыди тынг интересный мӕхицӕн тынг мын уыди фенонӕй уӕлдӕртимӕ уже. Уымӕн ӕмӕ ӕз зыдтон, что схваткӕты Дзӕуджыхъӕуы тренировкӕгӕнгӕйӕ, уый тынг хорз лӕппутимӕ хӕцыдис хорз схваткӕтӕ. Мӕ мын уже интересно уыди, ӕмӕ уӕлейӕ та куыд уыди. Мӕ уӕлейӕ равзӕрста йӕхи ноджы хуыздӕр, уымӕн ӕмӕ иу бал дӕр никӕмӕн фембылди, иууылдӕр выполнять кодта, в принципе, ӕртӕ дӕр сӕхи ӕвдыстой хорз. Куыд именно сын куыд дзырдтой, афтӕ хӕцыдысты. Зассеты Арсӕмӕг куы хӕцы, уӕд фыццаджыдӕр хъуыды кӕны атакӕйыл. Уый ӕххуысӕй арӕх бауадзы ныхмӕлӕуӕджы контратакӕтӕ. Уымӕ гӕсгӕ тохтӕ рауайынц рӕсугъд ӕмӕ ирд. Зассеты Арсӕмӕг махӕн уӕддӕр гыццыл иннӕтӕй агрессивныйдӕр хъӕбысӕйхӕцӕг у. Мӕн хед нӕй афтӕ, что гыццыл ӕрмӕстдӕр размӕ мӕ размӕ. Вот мӕ йӕ ныхмӕлӕуджытыл уый дӕр тынг ӕнцонтӕй уӕлахиз кодта. Ӕрдӕгфиналмӕ цӕугӕ Бестауты Андрей ӕнцонтӕй фӕуӕлахиз йӕ ныхмӕлӕуджытыл, фӕлӕ финалмӕ ахизыны тыххӕй тох рауад ӕндыгъд, йӕ ныхмӕлӕг уыд Дагъыстаны минӕвар, фӕлӕ ам дӕр Андрей уыд тыхджындӕр. Грозный борец-тӕ сӕ хонынц ахӕмты кӕсытӕ, ну, провоцировать кӕнынц сӕ соперникты. Ну, Бестаев, конечно, йын сотвечат кодта именно тынг хорз хъӕбысӕй хӕсгӕ хӕсын дӕр, рамбулгӕ дӕр ма жесткостӕй дӕр. Нӕ богалтӕн иуыл ӕндыгъддӕр тохтӕ уыдысты Дагъыстаны минӕвӕрттимӕ. Уыдонӕй сӕ иутӕ архайдтой агрессивонӕй ӕмӕ-иу арӕх фехӕлдтой фӕтк дӕр. Фӕлӕ сыл фидар удыгъӕд ӕмӕ хиуылхӕцын равдисгӕйӕ уӕлахиз кодтой нӕ богалтӕ. Мӕнӕн мӕнӕ ашыгырты лӕппутимӕ дӕр ахуыр кӕнын уый, что дӕ соперник жестко ртӕпп кодта. Ды дӕр ӕй хъуамӕ именно сотвечат кӕнай. Куы нӕ йын сотвечат кӕнай, именно в пределах правил, уӕд уый раст нӕу. Мӕ ашы дагестайнӕгтӕ, ну, мӕнӕ именно кӕсы лӕппутӕ журут, хӕуыдонӕн сӕ хъӕбысӕйхӕстмӕ, сӕ тактикӕ уыди ӕви цӕмӕй махуӕтты сӕхицӕй свивести кӕной, мӕ ма хъуыды кӕной, мӕ сӕ рамбулой. То есть уже мӕсты лӕгӕн дӕр уыдзӕн хъуыды. Ну, уыцы хабар уыдонӕн нӕ рауадис. Ма ну народи, куд уымӕн ӕмӕ сӕ бафӕдзӕхстой. В пределах правил жестко хӕсыды дӕр хӕс, ну не начинай. Фыццаг ды ма райдау. Иууыл уӕззаудӕр тохтӕ уыд Дзӕгъиаты Сосланӕн. Уымӕн йӕ ныхмӕлӕуджытӕй иу уыд ӕвзӕнгты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты фароны финалист, иннӕ та Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионаты уӕлахиздзау. Джагаевӕн алы схватка дӕр уыди нӕзонгӕ у в том плане, что уӕддӕр ровныйдӕр схватка уыди, ай цӕцус кӕстӕрдӕр уыди. Мӕ цӕ четко ӕмбылдта, алкӕйдӕр куыд ын зырдтай, афтӕ. Завигъӕд финал хӕсыдис Алиевимӕ. Алиев иу азы размӕ дыккаг бынат бацахста 97-мӕ молодежты хсӕн уый дӕр. Мӕ мен Джагаев рацыдис мӕ десидовӕй рамбылдта. Вот йӕ размӕ йын уыди схватка едимӕ СКФ чи рамбылдта иу лӕппу, афтӕ аппӕтӕг уый дӕр за счет жесткости мӕнӕ хъӕртӕмӕ шыдӕртӕмӕ ну чидӕртӕ фӕтӕрсын, чидӕртӕ куыддӕр, фӕлӕ ну махӕн уый гӕнӕн нӕй, мӕ искӕмӕ фӕтӕрсын. Мӕ Джагаев спокойно рахызтис, мӕ йӕхӕдӕг систа мӕ иу бал дӕр нӕ радта, афтӕмӕй рамбылдта. Иууыл уӕззаудӕр уӕзты категорийы финалтӕм иу тренеры хъомылгӕнинӕгтӕй ӕртӕ кӕй ахызтысты, уыцы хъуыддаг дисы баппӕрста алкӕй дӕр. Уӕлдайдӕр та уӕгъдибар хъӕбысхӕсты специалисттӕ. Хуссар Ирыстойнаг спортсментӕн ахӕм ӕнтыстыты тыххӕй раарфӕ кодта ӕвзӕнгты хсӕн Уӕрӕсейы ӕмбырдон командӕйы тренер Абдусалам Гадисов дӕр. Более что я уым объявлять скодтой, что финалмӕ куы рахызтысты, что дыууӕ азы размӕ, 19 годы, ашы дыууӕ лӕппу хӕссыдысты финалы. Вот, мӕ то ерын исе ушы финал, ушы горӕты, ушы залы повторение того, что мӕнӕ йӕ куыд уыдыстӕм, куыд хӕссыдысты хафта. Конечно, иууылдӕр сын не то что приятно, интересно уыдис, куыд ахӕцысты, куыд уыдысты, вот. Ну, афтӕ. Гадисов, конечно, поздравил, что нам дыууӕ ахӕм ӕмхуызон лӕппу ис, кӕсытӕн сӕ бон у мӕ иу хатт иу рамбула, иннӕ хатт иннӕ рамбула, уый. Ӕвзӕнгты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты уӕлахиздзаутӕ бар райстой, дӕуӕн иуазон кӕуыл цӕуы, уыцы бугалты хсӕн дунейы чемпионаты хайад райсын. Ӕвзист призерты та хъӕудзӕн контролон тохтӕ ауадзын, цӕмӕй бахауой Европӕйы чемпионатмӕ. Засев шамай именно Засев тхавит хӕжурмӕ Бестаевмӕ Джагаев тхапредилицана, фӕлӕ Засев шамай ерен первенство Европӕимӕ ашава уый тыххӕй Дженис Зас Бестаев завихат финал кӕимӕ хӕсыди, аушы дагестанаг лӕппуимӕ. Вот уымӕн ӕмӕ второй мӕ третий хӕсынч кӕрӕдзимӕ. Мӕ Чирамбула висчава Европа. Махӕн правилары мысыдысты именно молодежь. Уый Дженис Красноярскы Ярыгинский турниры уырдӕм Норвичы уый дӕр мӕ уым фыццаг сфатгӕ фембӕлдысты мӕ Чирамбула висчава. Ныр тренер Коцты Тамерлан ацыд Нарафаминскмӕ, цыран 16 азон кӕуыл цӕуы, уыцы спортсменты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты хайад исдзысты йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ Плиты ӕфсымӕртӕ Вадим ӕмӕ Эльбрус. Хуриты Батрадз, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 16 апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууын ӕхсӕв 8 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад. Бонӕй ӕхсӕвы 6 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 2 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 7 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 8 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.